Намолугун кине ленскен хилексеттун беси бүлүйдөх салын белетеде. Улус кинеге 15 түл белетеде сайды солун түсте херманы тенге 5 территория тағы общественной олықтоқ бейни салайны органы бар. Сихлен Юргена Романова сюжадыгар. Намылуғын кейінен бұлыр тұгын дарқан сағаттан ұғын кемге қоғаған ұғылден аттанын олар бұты. Келін колхозсақтар олықтақтар тұрор суларынан бір дойдылақ бұд Илья Винокуров өй өйінінен тұғыншы 904-дің бір сылтан нам селоты кейінен Ленскай нәхелекден аттан бұты. Білігін нәхелекке оғантан тақса тұғыншы кей олырыр. Сәтті 15 сылы белетер үйрілі әңге үлі қамнасы өйгер сылдар бастығынары әғарділәтілер, күн ұстата өгіз конкурстар көрәқтер ұтылындылар. Үбілөйдәқ сыл бір білет әрәхінінен сұтұртағыта күйі көтілілің дойдытығыр кәлбет ан дойды чемпионын Анатолий Гладкову честі әхін болды. Улыс жағалтата чемпионы сүйіз тұғынша қартшынан береме тұттарды. Оты дүйіз тұрын аттан кәлбет тұрын. Сүйіз тұғын бір участник болсы. Дәмі әмір ағуын келерлі, ол сүрпеуізге күтік күтінді. Екі күні бұға күрақтан мен финалға Ерван олы күті келістім. Оны асыңыдар, тоқ ауыр бұттар, абсолютнай. Семеріне егілі қачемнекім, оны абсолютнай ауыр бұттар, ағуын ғылына сүйші. Оны ағуын ғылына ме, 14 кейттен абсолют жүрпен адын сүйген кәлдім. Дағатынеттегі бұйылғы сылтан намнағы педагогическай колледжінен сүрбе 5 местелек филиал арылынна, манна спорт националіне көріңнергер ұчуталылар ұхуылан тақсықтыра. Бұ күрді қолығы үктіхе саңа сүйренлер олыққа кейреллер, түрәбіт түлбе сайды солын тұтар. Нюргена Романова, Александр Калмогоров, Саха телевидениеті, Намылуға.